Hola, te saluda Miriam Saavedra, me encuentro en Bloom, en la parte de medicina estética de la clínica EGOS. Me he realizado un tratamiento maravilloso que creo que te puede interesar. Yo tengo unas dolencias terribles con el tema del bruxismo y lo que hace este tratamiento es relajarme toda la zona de aquí de la mandíbula. Además me deja como el rostro más afinado. Sinceramente noto un cambio, un antes y un después, que ya lo verán por la foto, y me ha calmado las dolencias también. Por las noches puedo dormir tranquila. Realmente es maravilloso. Este tratamiento se lo recomiendo a todo el mundo, y sobre todo quien nota que este músculo está demasiado fuerte. Tengo un rostro para mí mucho más radiante. Me encuentro muy feliz y muy satisfecha con los resultados.